Guys, hari ini saya mau cakap satu benda yang bikin saya sendiri tertanya-tanya. Lepas Zara dijumpai di asrama tuh, tiba-tiba telepon awam di sana dimatikan. Bukan sejam, 2 jam, tapi 48 jam. 2 hari penuh. Bayangkan, seumpama pintu rumah terbuka luas untuk keluar cari pertolongan. Tapi orang datang terus kunci pintu tuh depan muka kita. Soalan dia, kenapa? Apa tujuan sebenar? Hari ini saya mau kongsi beberapa sebab, mungkin bukan tuduhan, cuma ajakan untuk kita sama-sama pikir. Pertama, mungkin mau kawal panik. Bayangkan satu rumah terbakar, tapi semua penghuni dalam rumah tuh dilarang pegang telepon untuk call bomba. Kononnya supaya orang dalam rumah jangan panik. Begitu juga mungkin Waden pikir, kalau biar pelajar call, semua ibu bapak akan panik. Cerita akan jadi kelam kebut. Jadi jalan paling cepat, matikan saja telepon. Tapi kawan-kawan, persoalan besar muncul. Adakah kawal panik lebih penting daripada kasih peluang anak rasa lega dengan dengar suara ibu bapak di orang? Bila anak rasa takut, suara ibu tuh macam ubat. Macam air sejuk kasih reda api dalam hati. Bila ubat itu ditutup, luka tuh makin dalam. Kedua, mungkin mau tutup maklumat awal. Selalu kita dengar, masa mula-mula insiden jadi. Itulah masa maklumat paling jujur keluar. Orang terkejut, orang panik, terus cakap apa yang diorang nampak. Itu ibarat gambar asal sebelum kena edit. Tapi kalau telepon diputuskan, maklumat masa nyata itu hilang. Bayangkan macam CCTV, tapi dipadamkan sebaik saja ada kejadian penting. Apa yang tinggal? Cuma cerita selepas ditapis. Mungkin itu juga orang tertanya, adakah ini antara sebabnya supaya suara awal itu tidak keluar, tidak sampai. Seterusnya, mungkin mau elak kabar angin. Kalau mau difikir, mungkin juga niat dia baik. Tidak mau pelajar sebarkan cerita separuh masak sampai bikin heboh satu kampung. Tapi masalahnya, bila talian dipotong terus, ia jadi macam tutup tingkap rumah rapat-rapat. Orang luar makin curious, makin mau tahu apa ada di dalam. Bukannya hanya kabar angin, tapi makin banyak spekulasi. Orang mula tanya, apa lagi yang diorang tidak mau orang tahu, ah? Mari kita sambung. Mungkin mau jaga emosi pelajar. Mungkin juga Waden fikir, kalau biar pelajar call, makin ramai akan menangis, makin trauma. Jadi diorang ambil jalan pintas, kasih sunyi 2 hari. Tapi kawan-kawan, sunyi ini bukan obat kalau hati sudah luka. Sunyi itu ibarat kau nampak rumah banjir, tapi kau tutup semua pintu dan tingkap rapat-rapat. Konon supaya air jangan masuk. Padahal air sudah penuh dalam rumah. Orang dalam makin lemas. Begitu juga dengan trauma. Bila kau tutup suara anak-anak 2 hari, kau bukan kasih tenang di orang. Kau cuma biar di orang lemas dalam pikiran sendiri. Soalan dia, sunyi kah obat? Atau sebenarnya sunyi itu racun yang paling senyap, tapi paling bisa. Seterusnya, mungkin disebabkan SOP. Kadang-kadang bukan idea Waden, tapi ikut prosedur lama, SOP. Mungkin ada arahan, kalau ada kecemasan, putuskan talian luar. Kalau betul begitu, kita patut tanya, SOP ini lindung siapa? Pelajar kah atau sistem? SOP ibarat payung. Kalau payung itu bocor, masihkah kita simpan semata-mata sebab dia ikut prosedur? Atau kita berani tukar, supaya orang bawa payung benar-benar terlindung dari hujan? Oke, keenam. Mungkin mau semua info lalu saluran rasmi. Ada kemungkinan pihak mau pastikan semua maklumat keluar ikut line rasmi.
bukan telepon awam. Konon lebih terkawal, tapi masalah dia, bila tiada hotline khas untuk ibu bapa, jadilah 40 jam sunyi sepi. Anak tidak boleh bersuara. Ibu bapa tidak dapat jawaban. Bayangkan, macam jalan raya utama ditutup, tapi lorong kecil pun tidak dibuka. Semua orang tersangkut. Jadi apa jadi? Orang cari jalan sendiri. Dan jalan itu penuh tanda tanya. Ketujuh, mungkin mau elak rekaman atau bukti keluar. Telepon awam ni bukan sekadar telepon. Dia boleh jadi tempat rekod spontan, suara, cerita, masa. Sekali off, semua peluang itu hilang. Macam orang padam voice note sebelum sempat dihantar. Bayangkan, kalau suara terakhir itu sebenarnya penting untuk bukti. Bila hilang, ia tidak boleh diganti. Jadi orang pun mula fikir, mungkin itu kali juga sebab kenapa telepon mesti dimatikan. Kelapan, mungkin faktor praktikal atau teknis. Ada juga alasan mudah. Mungkin talian rosak, overload, atau sengaja digantung sementara. Itu pun boleh jadi. Tapi kalau betul begitu, kenapa tiada penjelasan awal? Macam bila kapal terbang delay di airport. Kalau pilot atau kru bagi tahu sebab cuaca, orang boleh sabar, walaupun penat menunggu. Tapi kalau penumpang dibiarkan duduk diam tanpa info, apa jadi? Orang mula marah, mula buat spekulasi, mula hilang percaya. Begitu juga dengan telepon asrama nih. Kalau rosak, cakap rosak. Kalau sengaja digantung, cakap digantung. Senang. Tapi bila diam, orang fikir ada tangan yang sengaja mau tutup talian. Kadang-kadang diam itu bukan emas. Diam itu petrol yang disiram atas api. Bikin api makin besar. Akhir sekali, mungkin mau tahan ombak, tapi ombak tidak boleh ditahan. Kadang orang fikir, kalau ombak besar datang, kita boleh tahan dia dengan tangan. Tapi kita tahu, ombak tetap ombak. Dia akan cari jalan juga untuk pecah di pantai. Tutup telepon 48 jam, bukan tahan masalah. Itu cuma macam letak pasir di depan laut. Nampak sekejap macam bertahan, tapi bila air naik, semua pun hanyut. Kebenaran pun sama. Lagi kau cuba sekat, lagi dia akan cari ruang kecil untuk keluar. Dan bila dia keluar dengan lebih kuat, lebih jelas, lebih tidak boleh disangkal lagi. Bila telepon awam dimatikan selepas Zara dijumpai, kita nampak ni bukan pasal Swiss kecil yang ditutup. Ini pasal hak, pasal kepercayaan, pasal kebenaran. Dan kebenaran itu, kawan-kawan, bukan benda yang boleh dipendam. Kebenaran itu macam matahari. Boleh kau lindung sekejap dengan awan, tapi lambat laun, cahaya dia tetap tembus juga. Soalan saya simple je. Kenapa? Untuk apa? Siapa yang betul-betul dilindungi? Kalau betul alasan dia baik, beranilah jelaskan. Kalau SOP sudah lapuk, beranilah ubah. Anak-anak kita bukan robot. Dia orang manusia. Dia orang ada hati, ada trauma, ada hak untuk didengar. Kebenaran tidak takut dengan lampu yang dinyalakan. Jadi kalau ada Swiss yang patut kita on balik sekarang, biarlah itu Swiss kejujuran, Swiss empati, Swiss ketelusan. Demi Zara dan demi setiap anak di asrama seluruh negara.